Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Алай вахт язва исятда чи пожароопасный сезон. Чи цӀаярикай гзаф зарар жезва халкьдиз. ГьакӀ хьайила заз гила ихтилат ийиз кӀанзава, чтобы чи пожарный службадиз чна ийизвай кӀвалах, чна ийизмай кӀвалах гьикӀ жедатӀа, вуч жедатӀа ва халкьдикай чаз вуч куьмек герек жезватӀа. Сад лагьайди, заз сифтени-сифте чун сталкиваться жезвай кӀвалах язва, чи пожарный службадиз зенг атайла, гзаф инсанри телефон хкудзава, месела, са хуьре цӀай кьунва лагьана, кьурай векьер или кӀвал кузва лагьана телефон хкудзава. Гьам дуьз кӀвалах жезвач, чаз жагъид ийизвай вахтунда кӀвал кузвай чка, гум акъатзавач, я тахьайтӀа цӀай аквазвач. ГьакӀ хьайила тӀалабун я акъвазун са гъвечӀи чи гадаяр цӀай хкудиз ракъурал машин, а телефон диспетчерди квез зенг хъувуна лугьудайвал, вуч кузва, гьикьван инсанар авани, авачни, кӀвалах яд галани, галачни, чаз яд герек къвезвайди я. Кьвед лагьай вопрос язва, чун пожардал фейила, чаз, например, кьун хьайитӀа, вот, ДаркӀушар, гьахьтин хуьрер, Аламишаяр, и мукьварал алай хуьрер чаз жагъин ийизва магьлеяр. Гьа хуьрер, магьлеяр жагъин тийидайла, чаз цӀай аквадай чка, я гум акъатзавай чка, я цӀай авай чка аквазвач, я рекье къерехда акъваздай кас авач, чун къекъвез жезва, гьина цӀай аватӀа, геж жезва цӀай хкудиз чун гьахьтин кӀвалахар хьайила. ТӀалабун я, зенг гунвай касди рекьел экъечӀна чи машин встречать авун ва рехъ къалурун пожар гьина аватӀа. Мад са ихьтин тӀалабун ава, чи пожарный службадин работникар атайла цӀай хкудиз, чаз мешать тавун. Жезва гьахьтин случаяр, инсанар къвез, и за къала, за икӀ ийида, за тӀакӀ ийида, атӀаниз цӀай, атӀана цӀай ава, аниз яд ягъа, аниз ямира, ихьтин ихтилатар ийизва. Чаз чи кӀвалах хъсан чизвайди я, гьакӀ хьайила чаз атайла тӀалабун я мешать тавун. Эгер чаз куьмек герек хьана хьайитӀа, чна лугьуда, чаз ихьтин кӀвалахдиз куьмек герекзава, са кас, кьве кас инал атун лазим я лагьана. Мад са ихьтин ихтилат ийиз кӀанзава, пожарный службадиз зенг авурла, жезва гьахьтин случаяр, инсанар килигиз акъвазва, цӀай хкуд тавуна. Ам дуьз туш, цӀай им са пожарный службадин кӀвалах туш, им виридаз гьадакай зарар авай шей я. ГьакӀ хьайила гьарда вичикай жедайвал, гъилик квай бедредал, маса шейэрал хкудиз алахъна кӀанда жезвай цӀай. ЦӀайдин кьил сифте кьиле инсанри чпи кьуна кӀанда пожарный служба къведалди. Са ихьтин месэла гъида са кьвед-пуд. Ада Къазмайрал сала кьурай векьер авай тир, яна школадилай гьана цӀай кянвайди, школадилай атана кьурай векьер кана гьада. А векьер кӀвале кӀвалахна галай кӀвалериз угроза аваз, чи гадайри хкудна, яд къачуз фейила мад цӀай кьвал кьуна, зани гьа кӀвалин иесиди, гьа кӀваликай кьвекералди гьа векьер гадарна къерехдихъ. Гьа вахтунда рекьин къерехда са 10-15 итим акъвазнавай килигиз, куьмек гуз тийиз. Им дуьз туш, и къуни-къуншидиз куьмек гана кӀанда, сад-садал гьалтзавай инсанар я, пака сад-садаз чиниз килигиз регъуь тежедайвал. Ва ЦӀийи хуьре кӀвалер фейи йисуз кана, кьве кӀвалер кана, гьабуру кӀвалахна, чун пожардал атайла бедреяр гвайбур, шлангдал яд язавайбур, гзаф авай инсанар куьмек гузвайбур. ГьакӀа сад-садаз куьмек гана кӀанда. Шихид хуьрени кӀвалер кудайла, заз чидач а гада вуж тиртӀа, гьа гадади чи машин гьанал агакьнамаздини атана вири халкь акъудна машиндикай къерехдихъ, садан абуруз мешатмир лагьана, абуруз чпи кӀвалах чизвайди я, абуруз чпи герек хьана хьайитӀа, чпи лугьуда лагьана, чпиз икьван инсанар герекзава лагьана. Лап регьят хьана чаз гьа вахтунда кӀвалер цӀай хкудиз. Гьа гадади гьакӀа куьмек гана чаз. Ва мад ихьтин тӀалабун ава, гзаф чи телефонриз зенгер къвезва аялрилай. ТӀалабун я диде-бубади гьарда вичин аялди, родитель, телефондик контрольдик къачун, зенг тийидайвал маса чи службадиз я маса службадиз. Гьабуру зенгер ийидайла чи телефон занят жезва, герек касдикай кӀвал кузва, ахпа зенг тахьун мумкин я чаз. Килигна кӀанда аялди вуч ийизватӀа, гьикӀ ийизватӀа, контрольдик хьана кӀанда аял. Ещё ихтилат ийиз кӀанзава сельсоветриз, чи чӀехибуруз. Гьабуру тӀалабун я, чтобы халкьдихъ галаз кӀвалахдайвал, рахадайвал халкьдихъ галаз, ихтилат ийидайвал, особенно исятда авай ландшафтный пожарар ава чаз, гзаф четин жезва хкудиз, машиндиз доступ авачир чкаяр жезва, гьакӀ ина гьабуру рахана кӀанда халкьдихъ галаз ихтилат авуна, чтобы халкь экъечӀдайвал, санал куьмек гудайвал. Чи машин атана, чун авайди пуд-кьуд кас я, чагани вири чкадихъ кьил кьаждахъ цӀайди. Халкь авайла чаз куьмек жезва гзаф. ТӀалабуниз советриз, чпи халкьдихъ галаз рахана, ландшафтный пожарар хьайила, къарагърал халкь чаз куьмек гуз экъечӀдайвал. Сагърай. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр ва тамашачияр. Эхиримжи вахтара чи СтӀал Сулейманан райондин мулкара цӀухъ алакъа авай чӀуру кӀвалахрин кьадар лап гзаф хьана. Алатай вацралай гатӀунна къенин йикъалди чаз 30-40-дихъ агакьна гьахьтин чӀуру кӀвалахрин кьадар арадал атанва. Гьабурун кӀвенкӀве авай себеб вуч я? КӀвенкӀве авай себеб инсандин тахсиркарвал я. Вучиз лагьайтӀа чилер михьзавай вахтар мукьвал атайла, векьер яна кӀватӀзавай вахтар мукьвал атайла, цӀаяр кязава. Амма цӀай кядалди инсанри фикир гузвач. Эгер за чил михьзалан цӀай кягъайла, завай гьада гьам муьтӀуьгъариз жедани, жедачни. Амма гьикӀ лагьайтӀани цӀай им тӀебиатдин къуват я, садавайни ам муьтӀуьгъариз жедай туш. Гьавиляй куьне фикир це. Чилер михьзани, жуваз сал михьзани кьурай векьерикай. ЦӀай ягъиз регьят я михьиз, цӀай яна элягъиз кӀанзава, амма гар акъатун мумкин я, амма цӀай цӀу вичин сергьятрай, вичин сергьятрай акъатайла, ам чарадав саларал фин мумкин я. Эгер куь салахъ сергьят хуьруьн чилерихъ галаз авасайтӀа, гьанрал цӀай фин мумкин я. Эхир сад я. Зегериз МЧС-давай къуллугъчийри ша чи пата цӀаяр акьуна, чаз чӀуру кӀвалах хьана, куьмек це лугьуз фена, чунни лап кӀеве гьатзавайди я, лап чӀехи чкайрикай цӀай хкуддайла, кьатӀ жез сакӀани. Гагь ам са патахъ катда, гагь са патахъ катда, гагь гар акатайла, яд ягъайтӀани хкатиз чан акъатда, гьам цӀай хкудун патал гьа чиликай. Гьа кьаз ават тавун патал куьне гьикӀ чна гузвай тербия вуч я? Эгер квез чилер михьиз кӀанзавасайтӀа, куьне МЧС-дин къуллугъчийриз зенг гуна, фадамаз лагьай жеда: за ингье ихьтин кӀвалах заз кьилиз акъудиз кӀанзава, ша куьмек гуз заз. Чун кьилихъ акъвазна цӀай яна михьзава чна. Яргъаз фейитӀани хкуддайвал ма, жуваз сергьятар михьна, гьи чка михьна кӀанзаватӀа, чарадаз зиян тежедайвал. Вучиз лагьайтӀа гзаф кӀвалахар хьана са чи районда ва са Дагъустанда ва михьиз Урусатда. ГьакӀан инсанди тахсиркарвилелди цӀай кягъайла, 1000, 10 000 гектаралди чилер кана, тамар кана, тамариз лап чӀехи зиянар хьана и йисуз. Са йисуз ваъ, алатай йисни гьакӀ тир, 20 лагьай йисни гьакӀ тир чӀуру йис тир. Чара инсанрин кӀвалер кузва, жуван кӀвалер кузва гьа цӀай кягъайбуру, арабир цӀай фена. Ингье и йисуз апрель вацра Карабудахкентский районда авай хуьр Агачаул тӀвар алай. Гьана ни кяна жагъанач цӀай, абуруз тахсир ни кватӀа. Чилик кьурай векьерик цӀай кягъайла гар акатна, хуьруьхъ хтайди кьве кӀвал кана алатна. Ингье гьа са спичкадин кьал гадарай чкадилай цӀай кьуна, кьве инсандин мал-къара кана михьиз, яшамишдай чка амукьнач. Гьавиляй гьахьтин кӀвалахар жез акуна, гьукуматди серенжемар кьабулна, тӀалабунар арадал гъана. ТӀалабунар акьван гзаф авач. ТӀалабунар кхьенвай улубдиз килигайла, ана авай са 10, 15, 20 чар я. Гьабур кхьенвайди гьакӀ ваъ, ингье кхьен ма ваз кӀела, вуч кӀватӀана айлана эхирда. Ва гьабур тӀалабунар я. Гьа тӀалабунар инсандин ивидал кхьен лагьай гаф я. Вучиз лагьайтӀа гьикьван чӀуру кӀвалахар хьана, гьикьван инсанар кьена, гьикьван хирер хьайибур хьана. Эхирда чара амачиз ихьтин тӀалабунар кьабулна кьилиз акъудна кӀанзава. Акъуд тавуртӀа, жермеяр кхьизва МЧС-дин къуллугъчийри. Виридалай кӀеневай къимет 10 000 я. Урусдал лагьайтӀа штраф я има. 10 000, 10 000-дилай миллионрихъ акъатна кхьизва гун патал, ингье чӀуру кӀвалах авур. Ингье гьакӀ са бицӀи чкадиз цӀай ягъайла, эхирда са гьа штрафдал кхьен лугьуз кӀвалах туькӀуьзвач, инсанди вичи фикирна кӀан кӀанзава, вичиз ягь-намус авайди, ада фикир гана кӀанзава, ингье зун патал чарадаз зиянар хьана. Гьахьтин кӀвалахар мад тахьун патал, гьуьрметлу район эгьлияр, чи тӀалабунарни ибур я. Исятда гад я, исятда лап чими йикъар я. Векьер акьалтна михьиз тамар, хуьрерин чилер векьер акьалтна михьзавач гьелелигди. Вучиз чидач, михьзавач, ахъазва, гьакӀ гадарнава. Жезмай кьван михьна кӀанда. Ибур са халкьди лугьузвай тӀалабунар туш, ибур сельсоветризни чна лугьуз, михьна кӀанда чилер. Фикир гана кӀанда, лап кӀвалериз мукьвал алай чкайрилай гатӀунна сифтени-сифте, фена кӀанда винихъди, малар хуьзвай чка, малари векьнизвай чилерихъди. Ахпа хуьруьнбурухъ галаз рахана кӀанда, им сельсоветриз чна лугьузва, хуьруьнбурухъ галаз рахух, гъавурда тура, ихьтин кӀвалах авуна кӀанзава, авуна кӀанзавач, дуьзди вуч я, чӀуруди вуч ятӀа, вири агакьар хабар, вучиз лагьайтӀа чун вирибуруз лугьуз агакьзавач, гьавиляй чна квевай куьмек тӀалабзава. И йисуз, ингье за сифте кьилелай гьикӀ лагьанатӀа, лагьайвал, чаз 30-дахъ акъатна чӀуру кӀвалахар хьана, ЦӀийи Мамрачрилай гатӀунна, Агъа СтӀалрал акъатна чаз михьи чилер сад хьиз хьана. Сад-кьве чкайрилай кӀвалерихъни атана, гьаятриз цӀаяр фена, векьерихъ галаз сергьят авай чкайра. Гьана инсанрин къал къачуна, халкьдин къал къачуна, арза ийиз гатӀунна, ингье чаз икӀ цӀухъай кичӀезва, чаз ингье чи патахъ къвез кичӀез цӀай, чаз ахпа зиянар жез кичӀезва, куьмек це. Инсанди кьил кутур тавуртӀа гьа кӀвалахрихъ, садан кутадай туш, гьар жувалай гатӀун кӀанда, гьар жуван чкадилай фикир гана кӀанда, жуван чилерилай. Гьи чка михьна кӀанзава, гьина цӀай фида, гьи чкадилай цӀай хкадарна атун мумкин я, арабир цӀай яд авай чкайрилай хкадарна атун мумкин я вине патай. Фикир це хъия садра, жува жув хвена кӀанда, чарада чӀуру кӀвалах ийиз хьайитӀа, лагьана кӀанда адаз, ийимир чӀуру кӀвалах. Эгер гьада авуртӀани чӀуру кӀвалах, ван атанач, хиве кьунач ада. Мукъаятсузвал къалурна жува, цӀай кяна, МВД авайди, МЧС авайди, квез гьаз арза агакьарай жеда гьадан паталай, чун атана гьадахъ галаз рахада, гьам чна гъавурда твада. Гьахьтин чӀуру кӀвалах мад ада тавун патал, къвезмай гележегра. Кьвед лагьайди, им сад лагьайди, чи тӀалабуникай кьвед лагьайди, эхь, цӀукай са касни хвенай туш, цӀукай ва цӀукай са гьикьван лагьайтӀа хуьз жедай туш, жезва чӀуру кӀвалахар, арадал къвезва. Куьне фикир ая, цӀай кьунмаз геждалди килигиз акъвазна кӀандач, ингье кузва и чка, снимать ийиз вегьезва интернетдиз, ингье ихьтин чка цӀай кьуна, МЧС-дин къуллугъчияр къвезвач, кӀвалахзавач лагьана, ва ахьтин кӀвалахар авун герек авач, ам лап чӀуру кӀвалах я. Куьне зенг авун кӀанда МЧС-диз. Авайди я пуд нумра: 112, 101 ва я 1, 01. Куьне зенг авун лагьана кӀанда, аквазвани гум акъатиз, квез цӀай алай чка чиз жеч, гум акъатиз акваз гьана кӀунтӀара, рувара, тамухъай акъатиз аквада. Зенг авун лагь, ингье заз ихьтин чкадай гум акъатиз аквазва, ина цӀай кьунвай хьтинди я. Фад амаз гьикьван куьне зенг авуртӀа, гьакьван фад чун къвезва, гьакьван фад чна цӀай хкудзава, лап чӀехи зиянар жезвач гьукуматдиз, халкьдиз. Жезмай кьван куьнени куьмек гана кӀанда чаз. Вучиз лагьайтӀа чун къвезвайбур пуд-кьуд кас я. Гьавиляй халкь алайла, халкь чаз куьмек гудайла, чнани абуруз чухсагъул лугьузва. ГьакӀни халкьди куьмек гана кӀанда, вучиз лагьайтӀа жуван чилер я, жуван тӀебиат я, жуван хазина я гьа тӀебиат. Килигиз акъвазна кӀандач, куьмек гана кӀанда гьамиша, цӀукай хуьн патал. Амма цӀай акьун тавун патал, ингье гатфар алукьнани, гатфар алукьайла фад амаз кӀвалах кьилик кутуна, михьиз чилер, эгер и йисуз гатфариз михьнавай тир, жедачир икьван чӀуру кӀвалахар чи районда. Ахпа амукьзавайди къекъуьн я, вуч тахсиркарвал я, ни кегъай цӀай. Ам лугьундай туш, я чин жедай туш. Эхирда амукьзавайди гьакӀа сад садахъ галаз кукӀун я, сад садаз са арабир гьа къугъунар амукьун я, ингье чӀуру кӀвалах авун лагьана. Пуд лагьайди, пуд лагьай тӀалабун чи аялрин патахъай, аялрихъ галаз алакъа ава. Аялри цӀаяр кязва. Кьурай векьер алай чкайрик, рекьин къерехрик, гьакӀ са кӀарас чар гадарай чкайрал, гьабурун цӀай кягъиз, аялдиз гьикӀ чӀурувал, къенивал чизвай туш, ада цӀай кяна вичиз шад жезвайди я, куз акуна. Аялрихъ галаз рахана кӀан жеда, абуруз тербия гана кӀан жеда, тарс гана кӀан жеда, ингье, чан бала, ихьтин чкадик, ингье, цӀай кямир, чӀуру кӀвалах ийимир, аялдиз лагьамаз гъавурда акьадайди я ам. Вучиз лагьайтӀа, гьикӀ лугьу, ингье, и йисуз чаз пуд кӀвалах хьана, аялри цӀай кяна, лап чӀехи чилер хьана, са чкада 2 гектар хьана, са чкадал чаз 1 гектар чил хьана. Вуж аламаз аялри кяна, чирна хьана ман аялар, амма аял чагай административный ответственностдихъ гъиз жезвай туш. Амукьзавай диде-бубадал кхьи. жермеяр. Гьа къазна атун тавун патал аялрихъ галаз рахух, гъавурда тура, чара аял хьуй, жува аял хьуй, абуруз тербия гана кӀан жеда. ЦӀухъ галаз мукъаят хьана кӀанда лап. Вучиз лагьайтӀа чаз цӀай акьунин авайди я гьана пуд-кьуд себеб я: инсандин мукъаятсузвал, дикъетсузвал, къайгъусузвал. Гьабур пуд себеб патал ина Урусат гьукуматда хуьрер кана алатна, кӀвалер кана алатна, инсанар кьена алатзава, хирер жезва, мал-къара, майишат кузва, лап чӀехи зиян жезва. Ингье чи куьрелди тӀалабунар гьа ибур я. ТӀалабунар гзаф ава, амма исятда чи ихтилатрин тема я гад, гатуз жезвай цӀухъ алакъа авай чӀуру кӀвалахар, гьавиляй за исятда тикрар хъийида авай чи тӀалабунар. Сад лагьайди, има жуван чилер михьна кӀанда, има халкьдихъ, гьар жува мал-къара алай чка, чил михьна кӀанда. Сельсоветриз гузвай тӀалабун я хуьруьхъ галай чилер михьун. Кьвед лагьай тӀалабун я вахтунда МЧС-дал агакьарун хабар, чӀуру кӀвалах хьайила. Пуд лагьайди аялрихъ галаз ихтилат авун. Гьа ибур пуд тӀалабун кьилиз акъудайтӀа, чаз я чӀуру кӀвалах са жен хъийидач, чун секиндиз жеда, куьн секиндиз жеда. Эгер квез суалар хьайитӀа, эгер квез акуна векь акьалтнай чка, чӀуру чка, цӀай акьун мумкин я гьана, чаз лагь вахтунда, чун ацукьнавай чка векьерал алай МЧС-дин идара я. Атана лагь, ингье ихьтин чка заз акуна, чӀуру зи чка, фена куьмек це, гьа чка чна са къайдада гъе, кьацӀата, цӀай акьун тавун патал. Чал ваъ лугьузвай туш, къвезвайди гьамиша куьмекар чна жезвай гуз куьмек. Вучиз лагьайтӀа гьам чи кӀвалах я, куьмек гун, халкь цӀукайни вацӀукай хуьн. Куьрелди ингье зи ихтилат гьа им я, сяра.